Jisuna rasong, Jisuna rasong. Da·asalo anga rongtalgipa Helenani gimin on·titi aganna gita sikenga. Rongtalgipa rani Helena uan 246 AD bilsio Asia Minoro atchiaha. Ua rongtalgipa Helena rani uan Konstantin rajani ma·gipa ong·achim. Konstantin rajaan Kristian rajarangoni skanggipa raja ong·achim. Ua Kristian bebe ra·aniko ja·manchake ra·chakaha. Indioba uni tosokna amgijagipa bebe ra·ani aro Isolo bi·anio bimchipbeani uni depante Konstantinko gisik nangdikatna man·aha. Jean skanggipa Kristian raja ong·chengachim aro ua Roman manderangni ka·tongrango rongtalgipa sikaniko chanchiatna gita dangdike on·aha. Uni chubegipa gadangko gale ua rongtalgipa kamna chong·motan kangalrangni gisepo dangdike on·na namen kusi ong·beachim. Aro uni jaksrambee dakgipa kamrangan uko ua galchipako man·giparangni aro duk man·giparangni ma·gipa ong·a ine parape·aha. Dake rongtalgipa Helena ua bilsi 80 ong·on Palestin a·songona re·angaha, Jerusalemona re·angaha. Re·ange ua Jisuko datkapgipa biaprangko sandiaha, niamaha. Indiba uarangko am·e nikna gita bilongen man·jaengachim. Maina Jisuko gopgipa biaprangko Kristian ong·gijagipa manderang, songsarekrang, mitekrikgiparang uarangni kosako nokrangko ritape dongengachim. Jedakode Kristian songregiparang uako am·e man·jachina gita dakengachim. Aro uamangko sandianiko champenganirangkoba dakachim. Indiba rani Helenakode maming a·selba champengna gita man·jaha. Ian Isolni namnika aro parape·ani ong·akon. Biap antiko rikit rikit sandienba ua mite nokrangko pe·e pilakon cho·e am·aha. Aro indake Jisuni gopramkoba bakan nikaha. Aro uni sambao ge·gittam chisolrangkoba nikaha ine agana aro Pilatni kite segimin bolpleng aro Jisuni jak ja·arangko datkapgipa gojalrangkoba nikaha ine agana. Maina ua chasongo koidi saksako so·otode ua so·otani bosturangko manggisi baksaan gopchaprongachim ine agana. Da·o ua chisol ge·gittamoni gisepo badia Jisuni chisol ong·a ukosa uijachim. Unon Jerusalemni bishop Markariusni ku·patia gita ua chisol ge·gittamko bilonge sagipa mandeni nokona ra·angaha. Unon Jisuni chisol chong·motko mesokchina Isolo gisik nangbee bi·aha aro chisolrangchi sagipako nangdikataha. Chisol ge·gnichi uko nangdikate nioba ua an·sengjaha. Indiba uko ge·gittamgipachi nangdikaton uan rang·san an·chengpilaha. Songjinma gimikan iarangko nikaha aro rani kusi ong·bee Jisuni gopramni kosako nambegipa gilja nokko rikaha. Ua Jisuni chisolko sitonge tongsako rupani bakkoso chipe ua gilja noko rakkichina doneaha. Tom·gipinko an·tangni depante Konstantin rajaona watataha. Helena rani Palestin a·songo gipin gilja nokrangkoba rikaha aro kangal aro cha·asigiparangko dakchakna bang·a gamrangkoba on·aha. Unikoa Romona re·angpilenba ua ru·ute tangjaha aro Konstantinni jakpongon siaha. Uan 327 AD ong·achim. Ian rongtalgipa Helenani gimin on·titi anga aganataha. Salo nigipana salnam, pringo nigipana pringnam, attamo nigipana attamnam, walo nigipana walnam. Jisuna rasong.